Tara. 1 km, palengke ng signal. 2 km, bahay nila Ada. 3 km. 5 km. 10K, 7-Eleven. Di uminto si Ninyo. Kilometer 12. 15 km. Muntinlupa. Ito yun. Entering Laguna. Ano, kaya pa? San Pedro. Kukunin na ni San Pedro. Roman, gising na raw. 20K. Bolan Grano. Half Mary. 21K. Pasita. 21. 21. Marcon, sakay na. Pasakay na. 25 km. Pavilion. SLEX. 30. 30 km. Time check. Easy. 7:47. 8:52. 35K. 9:52. 40 km. Ay, no. Ayan, no? Kabali mo Ayan, siya. no? Lumali. Easy. 4-2. 4-2. Tapos. Uy! Tapos. Ang marathon. Mga walang magawa sa buhay. Ayun. Sundo namin. Halos ang taong walang practice, hindi lang magpo-posito.